Inyiak Datuak Pangulu tu lah. Lai Inyiak Datuak Pangulu. Ah, dikumbalikan pasambahan ka adapannyo. Nan namo japuik. Kok di nan cako, inyiak mananti manuruik adat, manawang manuruik undang. Ambo mampaiyokan kato mancarikan bulek nak sagolek, picak nak satapiak, ka bakeh niniak mamak nan basamo. Lah dapek buah jo bari dek baliau, taranta ka adapan ambo, ambo maanta ka adapan inyiak. Alah, kok rancak ka ambo anta, Nyiak? Nan ambo japuik bana, Nyiak. Apolah nan ka antanyo di ambo ka adapan inyiak, katantangan inyiak Datuak Baginda Ali. Lah lazim kato syarak, lah kawi kato adat, lah bana kato niniak mamak nan tigo suku. Lalulah kato baliau, ikolah nan ka banamo kumbalinyo, ambo anta, anta sampai ka adapan inyiak. Lah sampai tu, Nyiak? Lah sampai. Aratinyo, kok di nan cako, inyiak mancari bana nan sapai, paham nan saukua kapado baliau nan basamo. Ambo inyiak sabakan manuruik adat. Kini lah dapek buah jo bari dari baliau, taanta ka adapan inyiak, inyiak maanta ka adapan ambo. Apolah nan ka antanyo dari inyiak ka adapan ambo, satantang di inyiak Datuak Baginda Ali. Lah lazim kato syarak, lah kawi kato adat, lah bana kato niniak mamak nan tujuah suku. Lalukanlah kato baliau, kan baitu bana kalaluannyo, Nyiak? Sabananyo, Nyiak. Dalai sabuah kandak nan lah buliah, pintak lah balaku, lah ka lalu kami lai, Nyiak. Arta Andika Mukhtar dahulu, kini bagala Datuak Baginda Ali. Bahrizal dahulu, kini bagala Angku Baginda Ali. Ruli Rahmat dahulu, kini bagala Sutan Baginda Ali. Sado nan tacurai tapapa cako, nak mintak inyiak kaka laweh, rantang panjang, tantang gala pusako baliau. Kok batamu di alek jamu, nak dibaok sadaun sajamba makan. Kok batamu di labuah tapian, nak dibaok basiliah-siliahan. Khusus kapado baliau, inyiak Datuak Baginda Ali. Kok ka bukik nak dibaok samo mandaki, kok ka lurah nak dibaok samo manurun. Nyampang tajadi kusuik jo ranyah di kampuang. Kusuik nak dibaok samo manyalasai, karuah nak dibaok samo mampajaniah. Sakian sambah nan ambo anta, anta sampai ka batu inyiak. Sampainyo tu pangulu tu, ah? Sampai, Nyiak. Apolah nan kalaluannyo, pihak silang badan pangka, ateh karajo badan pokok. Arta Andika Mukhtar dahulu, kini bagala Datuak Baginda Ali. Ruli Rahmadi Sutan Mantari dahulu, kini bagala Sutan Baginda Ali. Bahrizal Sutan Ameh dahulu, kini bagala Tuanku Baginda Ali. Sado nan tacurai tapapakan. Kok ka bukik nak dibaok samo mandaki, ka lurah nak dibaok samo manurun. Kok tibo di alek jamu, nak dibaokkan sadaun sajamba makan. Kok tibo di balai rami, nak disauakkan gala baliau, khusus kapado inyiak Datuak Baginda Ali. Kok tibo kusuik jo ranyah dalam nagari, kusuik nak dibaok manyalasaikan, karuah nak dibaok mampajaniahkan. Ka mangko bana kalalunyo, Nyiak? Sabananyo, Nyiak. Ndak lai sapanjang buah pasambahan inyiak nan tawalak ka adapan ambo, lah di adat nan bapakai, nyato di sipak nan barisi. Tapi sungguah pun nan bak nantun, nan rajo kato mupakat, nan bana kato baiyo. Ambo ranjang kato jo mupakat, diambiak bana jo baiyo, basaba mananti inyiak sakutiko, baa kolah nan baitu, Nyiak? Sampai, Nyiak. Lah sampai. Artinyo, sapanjang buah pasambahan ambo, alah dalam adat nan bapakai, nyato dalam cupak nan barisi. Tapi samantang pun baiyo, ambo ambiak kato baiyo, basaba inyiak mananti, kan baitu bana lalu, Nyiak? Sabananyo. Samulo kato ka dianta ka bakeh inyiak, baoklah kato jo mupakaik saba mananti malah ambo, Nyiak. Ambiak kato baiyo, inyiak ka mananti saba. Sakiro-kiro. Inyiak Datuak baru di Aceh. Apolah nan kalalunyo di pihak silang badan pangka, ateh karajo badan pokok. Arta Andika Mukhtar dahulu, kini bagala Datuak Baginda Ali. Ruli Rahmadi Sutan Mantari dahulu, kini bagala Sutan Baginda Ali. Bahrizal Sutan Ameh dahulu, kini bagala Tuanku Baginda Ali. Sado nan tacurai tapapakan, kok ka bukik nak dibaok samo mandaki, ka lurah dibaok samo manurun. Kok tibo di alek jamu nak dibaok sadaun sajamba makan, kok tibo di balai rami nak disauakan gala baliau. Khusus kapado inyiak Datuak Baginda Ali, kok tibo kusuik jo ranyah dalam nagari, kusuik nak mintak disalasaikan, karuah nak mintak dipajaniah. Sakian kalaluan nan ambo anta, anta sampai ka adapan.